ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯔꯥꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯗꯥꯁ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯂꯝꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯊꯝꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯍꯩ, ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯊꯣꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯗꯥꯁꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯍꯟꯗꯕ ꯂꯩꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯛꯅꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯗꯥꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ? ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯦꯔꯤꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯗꯥꯁꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯖꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯔꯤꯒꯣꯜꯁꯤ ꯍꯩ ꯂꯩ, ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ, ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ, ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯖꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯖꯗꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯖꯕ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯦꯔꯤꯒꯣꯜꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯗꯥꯁꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯊꯝꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯣꯡꯗꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯗꯥꯁꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑతిꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯂꯦꯅꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯂꯦꯅꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯗꯥꯁꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯂꯦꯅꯁ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯗꯥꯁ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯊꯝꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯃꯤꯗꯥꯁ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯗꯥꯁꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯂꯦꯅꯁ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ
ngamkhai leitana pele maram aduna aihak nahaki apamba bor amatang pige haiduna mafam masida laklibani hayo nahaki apamba karino nahaki apamba khudingmak aina pigani Ningthau Midas mahaki manakongda tariba wasing adu manglangumna tawrami mahakna kari bor ni sige haina asum khalami mana nigadawriba bor asi sanani haibadi masana khangjarami mahakna ahanbada sanana pik thana yauraba jahas ama nisira haina khalami maduda mahak peloi haina masana amuk khanjarami madudagidi mahakna amuk sanana pik thana yauraba yum ama nisira haina khalami maduda sumahak masagi ningba thongloi haibasi khanjaraklami madudagidi mahakna akonbadadi lai aduda mahakna thengluba khudingmak sana ngakta olhanbiyu haina bor nijarami umangi lai aduna amuk hairaklami phare bor adu nahakna nirabanina aidi haidokhibagi wa ngakpa oina nahakki aningba apamba adudi thunghallage hayeng ayukki numitna thorakpa matamdagi nahakki aningba apamba adu soidana thunglaragani nahakna thengluba khudingmak sana loina olagani aduba Ningthau Midas nahakna hairiba bor adunadi nahakpu henadi wahallagani sana lupana harauba nungsibadi laiba yade haibase nahak khangjillu asi haina hairamlaba matungda umangi lai adu mafam adudagi adumak mangkhirami Ningthau Midas mahaki aningba apamba adu soidana phanglagani magi sana lupa mayam ama lairagani khalubada yamna haraujarami umangi lai adugi wahising aduda mana khali mahakumba lai asina sanagi phajaba amadi sanagi mamal khangba haunade hojikti aihak malem asida khwaidagi ina kaira khunba ningthau amadi oiragani asi haina Ningthau Midas yamna pena nokcharami Ningthau Midas adu ahing tumba yaramde mana pamliba sana mayam adu soidana phanglagani khalubada mahak haraubana loikhre mathangi ayuk ngaibada mahak yamna wana khanglami ahing adu ngaina loikhirami ayukki matam oiraktuna numi thoraklami ayukki numina thorakpa matamda Ningthau Midasna mahaki borgi sangeng adu tauragi haine khalaklami madudagidi mahaki tumliba phamung adubu sanagi oina onthok hallagi haine khalami phamung aduda makhunna soklami mana hek sokluba matamda phamung adu sanagi phamung onthoraklami Midas haraubagi ngamkhai leitre mana hek pamjabadu thokle maduda mahakna khali malem asida leiriba karamba ningthongnabu sanagi phamungda hipkani ayase kayada laiba pharabano madudagidi mahakna mafam aduda leiriba posak kaya makhunna soklami madudagidi mana thengluba mafam khudingmak sanagi sana ngakta ngairami mana konung aduda leiriba pochai sing adu sanagi ngakta olhanba pamlami madudagidi magi kadagi thoraktuna konung aduda leiba posak pomba khutna thenglami madudagi mana sokluba thengluba posak khudimak sanagi pot ngakta onkhirami masida mahak pendraduna konung adu sanagi konung ama onthoklage haine khalami mahaki konungi phura dalansing adubu makhunna soklami asumna mahakna soklubana magi konung adu sanagi ngakta onthokkhirami sanagi konung haibadu oirami masida mana magi laikol aduda thoraklami aduga laikol aduda hauriba haipa laipal uhai wahai sing adu makhunna loina soklami magi laikol adu sanagi haipa laipal hairang leirang ngakta ngairami phibam sing adu uraga Ningthau Midas mathamoida penjarami masinidana aina hek pamjaba haibadu thokle adu oirabadi aisa haujiti aihak sana lupana marang kaina leirabanina aigi praja miyam sing asida Ningthau aisa sana lupa marang kaina lei haibado haina naba uthokpa mathau tare adugi sumathakta aigi khut asina thenglu ba khuding makta
sana onba ngami haibase hojikti ai khanganba pamle asumna mahaki laibak adu sana ngaktena saba laibak ama haibado ohenninglami tanja aduda mahak sak yamna lamlaklami madudagidi mahakna karigumba khara chaba loiraba matungda mahakna pamliba adu pangthoklage haina khalami madudagidi ningthaumidas karigumba khara chage haiduna konung manungda changsilaklami fajaraba table amagi mathakta haira lafoi sangom yengbada hauragadaba kayasing adu ningthaugidamakta thamduna lerami mida changsilaktuna chaukrida phamthai aduga mana sangom glass adu paikhatuna thake haina tawba matamda adubu mana hek thenglubaga sangom aduga punna glass adu sana onkhirami madu ubada mahak ngaklami madudagidi mahakna ising adu thake haiduna ising glass adu amuk paikhatlami adubu mana pairiba ising glass adusu ising punna sana onkhirami maduda mahakna khali ai hojik ising khaurangbana loire kari thakani toriba table aduda lairiba uhai wahai pumnamak mahakna thenglami madudagidi mana thengluba uhai wahai amadi sana thaknaba pumnamak kallaba sana ngakta onkhirami hojikti mahaki sana thaknaba thamliba polam khudingmak karisu kanadraba sana ngakta onkhirami ningthaumidas mathwai yamna wajarami matam asida khwaidagi inakaira khunba ningthau asi chada thaktana kangduna siragadra hainasu mahakna khanjarami mahakna asumna mathwai wana leiringai asida magi machanupi adu harauna mapabung ubada mapabunggi manakta chensilaki ningthauna machabu nungsina paungge haiduna masa soklami madudagidi hek thenglubaga nungsirabi machanupi Marigold sanagi murti oina onkhirami Marigold na onba sanagi murti adu yengba matamda yamna ningthijai langtrik langi aduba murti adu hojikti thawai panba haibadu oikhidre mahak sor honkhidre machi lengkhidre hana laikhiba mafam adumaktada adumak leirami thawai yaudrba Marigold gi murti adu yenglaga ningthaumidas yamna makhol thokna machabu kauduna kapcharami mahak hojik wakhal taraklami madudi sana lupana nungsiba amadi nungaiba leiba yadre haibasi khanglaklami amadi sana lupana khwaidagi hena phajabani haiba mahaki wakhalon adusu lale haiba mahakna khangjaraklami madudagidi mahak khudak aduda mahaki sana lupa thampham ka adomda changlaklami umangi lai adu kauduna haijarami he umang lai nahak aigi awabase amukta kohanbiyo ningthongna thamoi sengna kaujaba aduda umang lai adusu khudak aduda laklami aduga hairaklammi he ningthau midas kari dorabage aihakna pikhiba bor adu pungpham kari su kuidri kari anauba bor amamuk pamlabage ningthau midas mamitta mapi taraduna asumna haijarai he isor ibungo apangba nanai aibu ibungo nahakna amukta ngakpiyo aihaki bor adu aihak pamjadre aigi bor aduna maram oiraga aigi ichagi thawai mangkhre aihaki sana mayam ama leirabasu ichabu uba phangdrabadi ichana mumon nokchana chen chongduna leibada uba phangjadrabadi sana lupa mayam asina karibu kanhagadori chana thaknaba pumbasu sana loina onkrabada aihak kari cha thaktuna hingani sana charaga hingba yaba miyoiba natte aihak hojikti sana lupa amata pamjadre ibungo aigi leijaba lanthum amadi sana lupa pumba loina longjakhro adubu aigi isa Marigold adubudi amukta aigi ifamda sinabiyo madudagidi umangi lai aduna asumna hairaklammi ningthau midas hojikti nahak para amadi tamjare sana lupana arang arakna nungsiba amadi nungaiba leiba yaroi sana lupadi matamgi matung ina adumak mangkhigani adubu nahaki praja singi nungsibadi nahaki thamoi nungda adumak lengdana leigani nungsinana leiminaba haibasina athoiba lanni masi hairaduna umangi lai aduna midasta
ising yauba patra ama pirami aduga asumna hairami se aihakna piriba ising asi loksillo ising asina nahakna sokluba thengluba posaksing aduda saisillo ising asi saisinbaga sana olamlaba posaksing adu hanagi masagi phibam aduda olakani asi haina hairami madudagidi ningthau midasna umanglai adugi ising adubu laurami aduga magi machanupigi manakta puduna yamna yangna chelaklami madudagidi mahakna sanagi murti onduna lairiba machanupigi murti aduda ising mari ama chaisili madudagi sanagi murti onduna lairamba machanupi adu hanagi taibung miyoibada onthoraklami masi ubada ningthau midas yamna haraujjarami machabu mathada chetna konchenjarami aduga kapcharami machanupina mapada kari taurabage haina hanglami madudagidi midasna ipagi ibema karisu taude haujikti pumnamak yai faragani asumna mahakna sana olaba pumnamak sing adubu ising aduna khajik khajik chaisilami madudagidi sanagi potlam sing adu hanagi phibamda loinamak hanjin khirami masidagidi mahakna machanupigi lekol aduda chattuna sana olaba upal wapal amadi haipal laipal sing adudasu senglaba ising adu chaisilami madudagidi lekol adu hanagi phibamda amuk hanjillaklami ningthau midas mapunsigi ahanba amagumna mahoksagi lairimbi fajaraba saktam adu ujaba phangjarami sanadagi hena mafam aduda satliba hairang leirang upal wapal sing aduna phajai haiba khanglaklami asumna mahakna machanupibu manakta koksilaga haipal leipal uhai wahai sing adugi fajaraba adubu saithaduna hairami aduga ayukki liklana laina singdagi chentharakpa adu mahakna khwaidagi phajai hainasu hairami mapagi matau adu uraga machanupina nokcharami masidagidi ningthau midas konungda amuk changlaktuna mahaki nupi amadi machanupiga loinana punna phaminaduna chamin thakminarami mafam aduda lairiba acha athaksing adu mahakna yamna hauna charami aduga isingsing adu yamna khaurangna amukta thaktribagumna thaklami mapagi amadi mahaki mapuroibagi matau adu uraga merigol amadi leimarembi adu yamna harauna nokcharami numit adudagi hauraduna ningthau midas sana lupa singbu amuk hana yengkhidre magi sanagi ka aduda amuk hana changkhidre sana masing thikhidre madugi mahutta mahaki imung manunga amadi praja miyamga nungsi chanana leiminarami masidagidi ningthau midas khwaidagi nungaiba misak haibado oikhirami